Hello, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los qhia nej txog ib qho website los ib lub app uas rau cov neeg uas nyiam trade tab laj loj na yom. Xws li kuv pom cov phooj ywg sawv daws uas nej nyob Nplog teb tam sim no nej tab tom xwm xam lub kas trade na. Ntawm kuv tus kheej kuv nyuam qhuav nrhiav pom lub trade tshiab no na, nws yog lub hu tias Pocket Option na. Lub Pocket Option no mas nws yog ib lub npaum uas trading txog xku nyiaj tas lej piaj na, tas lej piaj yog forex trade nyob hauv no tib si, thiab nws muaj hub lus, nws muaj ntau yam na. So ua ntej kuv los share rau nej, kuv qhia me ntsis rau nej ua ntej thaum nej qhib qhov website los yog nej mus rau qhov Pocket Option no hauv Google na. Ces thaum nej mus pom qhov screen li no ces nej thawj zaug kuv twb loo thaj npias lawm tab sis tshuav nej cov phooj ywg nej tseem xav los sim saib na, los saib no na. Mas kuv pom nej trade BX trade ntau ntau thiab tab sis BX trade mas nws muaj xku nyiaj Bitcoin los tej no, ob peb lub no xwb nyob rau hauv ces nej trade raws xim los theej ntawd xwb na yom. Tab sis lub no mas kuv muaj xwm xam lub no tseem muaj ntau tshaj thiab, nws muaj ntau tshaj ntawd. So tej thaum nej los txog no nej mus loo thaj npias ua ntej na yom. Nej mus loo thaj npias qhov no na. Nej mus loo thaj npias qhov no ua ntej ces kuv mam qhia nej mus loo thaj npias ces nej tso nej qhov email, nej qhov password, yom, nej qhov password rau ntawm no. Ces nej tsis muaj tus promo code los nej tsis need qhov ntawd. Ces nej sign up tau yom, nej sign up tau. Yooj yim ces kuv mam tso kuv tus link rau hauv no, yog nej xav xwm xam nej sign in rau kuv tus link hauv no na. Muaj dab tsi los thiaj sib pab tau thiab. Nyob hauv Pocket Option no mas lawv muaj qhov share link thiab, share link rau cov neeg uas lawv xav los xwm xam los paub na. Ces thaum koj cov neeg lawv muaj cov keej uas lawv trade tau ces Pocket Option no lawv muaj qhov commission rau koj thiab. Tsis hais lub app twg li os, lawv yeej muaj lab npaum, ib yam tias neb nam no, lab npaum neb nam li no na. Ces nyob nws koj xav los kuv sim sign up na. Sorry. Kuv sign up no nej saib seb puas laib na, nej tsis laib ces peb yuav mus rau qhov sign up no. Ces koj mus taus qhov no ces sign up. Thaum koj sign up los tas ces nws tawm yooj yim no los xwb ces koj tias hit start no xwb, ces koj tua qhov no los tau. Ces thaum koj sign up tau li no los no ces nws lub nab taaj zoo li no na yom, hu bam na. Ces thaum koj sign tau li no lawm no ces koj yuav tsum tau mus, koj tsum nco ntsoov koj qhov password thiab email. Ces koj mus rau qhov no na, koj mus rau qhov tus Hmoob no na. Ces qhov no lawv tsis tau paub koj ces tab sis koj sign up lawm. Ok, peb mus qhov profile no yom. Qhov profile no ces koj mus ntawm qhov profile no na. Thaum koj sign in tau mas koj mus qhov profile no mas koj tsum tau mus confirm. Koj tau mus tso npe qhov no, tso koj lub last name kom thwj toob li koj daim npau cam tua na. Thwj toob li koj daim npau cam tua, koj tus email ua tas na, koj tsum tau mus verify qhov no. Thaum koj mus verify no, koj mus yas no mas thaum koj nyem qhov, lawv yeej tsum xav ib tug dab tsi ne, email rau koj, tus code tuaj rau hauv koj qhov email. Ces koj tau tso koj qhov code rau qhov no, tso tus lej xov tooj, tso hnub yug, ces qhov no koj tau nyem kom nws Thaum no koj tso koj cov information no tas mas koj nyem qhov no mas nws thiaj yum yam tag nrho rau koj. Ces los rau qhov thib ob hauv no ces thaum koj tas qhov step saum no na, qhov ua ntej saum no na, qhab ntos saum no tas ces nws los rau no nws koj tso mã vab cam tuas los tso passport, yog koj tau thaij passport zoo koj tso. Thaum koj tso tas no ces kuv coj peb los mus saib kuv qhov kuv tso, kuv qhov kuv yum yam tas na. Peb tawm lub no yom, peb tawm lub no ces peb los mus saib kuv qhov uas kuv twb yum yam tau na. Ok, lub no ces yog lub kuv twb yum yam tau, kuv yum yam lawm ib yam ces peb los mus rau qhov profile no, kuv tas kuv nej no los mus rau qhov profile no ces kuv yum yam tas ces nws twb ntsuab no rau kuv na, ces kuv tso lej xov tooj, ces kuv yum yam tas ces ob qhov no ntsuab, ob no yog kuv thaij kuv qhov npam vab cam tuas na, tso rau ces ntsuab tas no ces kuv update duab rau, koj xav update duab los update, tsis xav update duab los nyob ntawm koj na. Tsuas thaum koj tso no tas yum yam no tas mas koj tso nyiaj mus thiaj li xwb mab thiab thaum koj thom nyiaj los thiaj li xwb mab na. Ces thaum koj tiv taab tau koj qhov account npas txi li no na, ces koj los mus sib trade, nws muaj qhov tias trading nyob tim qhov nws no. Ces koj mus trading ces nws muaj quick trading real account no yom, muaj nyiaj tiag, muaj nyiaj dag, muaj nyiaj tiag nyiaj dag muaj ntau tus, nws muaj forex, MT4, real account, npas txi cees tej no na. Npas txi dag nyob no thiab ces npas txi tias kuv tsis tau tso nyiaj, ces kuv tsis tau tso nyiaj kuv mus qhov npas txi dag no. Ces kuv pom qhov nyiaj npas txi dag nyob no. Ces lab npau kas trade ces nws zoo li no. Nws yuav muaj koj mus ntawm qhov uas no, koj mus ntawm qhov uas Euro USDT no ces nws yuav muaj cov screen no tas li piaj zoo li forex no. Nyob rau no ces koj xaiv trade qhov twg. Qhov payout no ces yog qhov percent uas lawv them raws lub xab kaum nyiaj ntawd na. Ces piv txwv ngaij tias lub US, lub Euro thiab US no lawv muab 77 percent na. Ces thaum koj nyem lub no ces nws qhov charge qhov theej thiaj no, nws yog qhov xab kaum ntawm Euro thiab US no na. Ces muab cov no tua, pom li no xwb na. Ces kuv mas kuv yog mws maij xwb, kuv tsis keej na, kuv tsis tau paub na, kuv tsuas qhia rau nej cov uas phooj ywg nej muaj phab xus kas nej xav xwm xam ntxiv thiab nej xav los trade. Lub no mas nws txawv BS trade no, nws muaj ib yam forex thiab. Thaum koj mus trade forex ces koj mus ntawm qhov nyiaj no ces koj xaiv forex. Forex no ces nws thaum koj pawj los ces lub nab taaj txawv na, lub nab taaj ntawm kas trade no nws txawv zog na. Tab sis nws yeej yog lab npau kas trade hauv forex tab sis nws txawv ces nej trade forex ces lawv paub yom. Xav thaum koj qhib los tus npas txi forex ces nws npas txi forex demo ces nws tawm li qhov no. Tab sis kuv tsis tau xwm xam forex ces kuv tsis tau paub zoo heev na. Ces kuv los share qhov no rau nej kom nej paub hais tias nws muaj ib lub app uas zoo thiab. Lub app no mas nej mus ntaus YouTube mas Meskas qhia ntau heev. Ces nej los qhov no ces piv txwv tias lub app no mas qhov kuv tias zoo zog lub BX no mas, BX no mas nws muaj xwb thiab khais tab sis nws muaj 30 second, 30 vib rau yus na. Ces thaum koj xwb thiab khais ces qhov theej ntawd ces nws kaw na, nws ua rau koj yuav tsis tau thiab koj xyaum tsis tau na yom, ces koj yuav tau tos 30 second ntawd tas mas qhov no mam li pub koj yuav thiab koj xwb. Ho lub no no mas nws tsis zoo ntawd, koj yeej yuav thiab xwb tau txhua lub sij hawm li. Nyob ntawm koj saib theej koj xav tias, ok, nws yuav nce yuav nqis, ces thaum koj xwb nws ho nce lawm ces koj ho tas khais los tau, koj khais nws ho nce lawm los koj ho xwb los tau no na, zoo li ntawd na. Ces kuv tua yaj ib qho rau peb saib na. Ces qhov ntawm no no ces nws yog sij hawm, sij hawm no ces koj xam maj kho tau, koj xam maj kho ua 2 nas this 3 nas this los tau, koj xam maj, piv txwv tias ua 1 nas this no xav, koj trade qhov theej thiaj 1 nas this no xav, koj taab sij hawm Los mus koj taab koj tus kheej na, koj xav los lib li cas, koj los lib pes tsawg nas this pes tsawg vib los nyob ntawm koj. Ces koj kho qhov no tas koj pom tias 1 nas this yog, ces koj mus rau qhov no, koj tsum kho qhov no kom los yog 1 nas this thiab, ces koj thiaj pom cov theej chie uas 1 nas this na. Yog koj pom no tas ces qhov no qhov pab nyiaj, koj xav los lib ces koj los lib li 100 no, ces koj pab nyiaj qhov no, ces koj pom qhov percent lawv hais tias lub xab kus nyiaj no lawv muab yog 78 percent rau koj. Ces yog koj ua tau no ces koj laib 100 thiab 78 ces koj kam nplai 78 no mas yog koj yeej na. Koj tso 100 ces koj laib 78 dua ntxiv no mas. Ces thaum koj los mus lib ces nws yooj yooj yim xwb na, piv txwv tias peb los mus xav kev qhov no na yom. Peb xav kev qhov no ces piv txwv tias nws nce no na yom. Ces piv txwv tias kuv xav tas qhais ib maib no xav, ces kuv nyem qhais xwb, kuv nyem xi hauv qhov no xwb. Kuv nyem xi hauv no ces koj pom lub sij hawm, lub sij hawm nws yuav dhia, lub sij hawm nws yuav dhia no na. Nws yuav 50 ces 40 ces nws yuav maj mam dhia kom tas 1 nas this os, rau qhov kuv taab 1 nas this na. Kuv taab qhov trade no 1 nas this, kuv muag 1 nas this yom. Ces peb tiv tam tias 1 nas this, qhov no koj xav, koj nqi deb dhau koj xav xwb ib maib qhov no los tau, koj xav mas xwb tau qhais saud tau, xwb tau hauv qhais saud tau li os. Nws tsis zoo li BX koj yuav tos koj mam li laib, yuav laib muag theej tom ntej na, tsis zoo li ntawd na. Vim tias kuv xav mas qhais puag saum no ces kuv kam nplai theej saum no yom, kuv xav mas xwb no ces theej qub, theej kheej qub xwb, tiam sis nrog nce tiv kav pais rau saum no no ces kuv tseem laib thiab no na. Ces thaum koj saib ntawm no koj pom qhov nyiaj dhia no na. Ho thaum kuv tsis laib ces theej saum kuv kam nplai kuv noj na. Ces theej no ces kuv twb rov qab tas xwb os, nws tsis yog theej kheej liab tiam sis kuv twb xwb ces nws rov qab nce los thiab, nws nce me me xwb los kuv noj na, tsis zoo ib yam BX trade os, nws yuav kheej kav xim na. Piv txwv tias kuv qhov sij hawm tseem tshuav 10 vib, 9 vib, 8 vib, 6, 5, 4, 3, 2, 1 no ces kuv noj thiab no, theej no na. Tab sis thaum kuv yuav luag noj no ces nws poob los, nws poob los tas kuv txoj xeeb ces theej qhov order no kuv tsis noj thiab no na. Ces koj xwm xam, thaum peb mus saib kas trade ces nws muaj xab nab ntau tiam sis nws muaj poob thiab na, nws muaj xab nab ntau muaj poob nyob ntawm koj xwb. Ces zoo li ob qhov no yom, kuv tau 0 dollar xwb, qhov no kuv tau 78 dollar kuv kam nplai na. Xav lub no nws zoo li no na, lub no ces kuv xav los share rau cov phooj ywg uas nej xav los xwm xam lub kas trade thiab nej nyiam nyiam trade na. BX trade nws yeej yog ib qho trade zoo tab sis kuv xav tias lub no yog nej cov uas nam trade uas nej nyob tej phooj ywg nej nyob Nplog teb nej nyiam trade na, lub no yog ib qho lub zoo thiab nej los xwm xam, xwm xam lub no mas nws koj xwb tau txhua lub sij hawm, koj qhais tau txhua lub sij hawm raws qhov theej no xwb, nce thiab nqis xwb na, nws tsis yog tias pauv xim liab xim ntsuab li lub peb trade kuv nrog rau peb trade ntawd na yom. Xav pes zoo li no ces kuv tas qhais ib maib no xav ces kuv cia li nyem xwb, kuv xav nyem pes tsawg maib los tau li. Piv txwv kuv xav nyem ib maib ntxiv los tau, kuv xav nyem, kuv saib raws qhov theej nws nqis xwb kuv xav yuav pes tsawg maib los tau li na. Nws tsis muaj sij hawm cam kav rau koj li os. Koj tsuas yuav ces koj lub sij hawm cam kav ces yog qhov ntawm koj qhov nyiaj ntawd nws dhia tas li cas tag koj sij hawm ces koj noj xwb, yog tias nws ho nce rov qab ces koj poob no xwb, zoo ntawd xwb. Ces peb saib qhov no seb zoo cas. Piv txwv tias kuv qhais no ces nws nqis dhau kuv cov kab kuv qhais ntawd ces tej zaum muaj lub no tej zaum theej no nws rov qab nce los mus no ces kuv poob no xwb, zoo ntawd xwb. Ces koj tsum tawm order thaum kom zoo thaum uas theej khiav pib, theej khiav pib, theej khiav pib saum no na ces koj twb paub tias yuav qhais ne, koj twb qhais puag saum no mas nws nqis los puag no mas thaum nws tawm theej tshiab nws thiaj tiv kav tsis laib los li no no. Tam sim no ces kuv yuav deb deb puag no ces nws tawm rov qab los ces kuv los rov qab los tshiab ces kuv poob. Ces kas trade cov no mas nws muaj khoom xiaj na, tsis yog xuam nej los leb no, los nej los xwm xam seb nej puas nyiam xwb. Kas trade no mas nws muaj khoom xiaj xoom yom, poob nyiaj ntau yom. Yog koj tsis keej ces koj los leb ces koj poob nyiaj ntau na. Ces qhov no yog kuv xav los share rau cov phooj ywg uas nej nyiam leb na. Nws nyiam li ntawd nyiam xwm xam nws kuj los xwm xam ub no. Ces nws xa nyiaj, laj npaum xa nyiaj yooj yim xwb na yom, laj npaum xa nyiaj ces koj mus twm nyiaj ces xwb na yom, laj npaum xa nyiaj ces koj mus twm nyiaj ces koj mus rau qhov finance no ces koj cia li mus deposit qhov no xwb. Ces nws muaj xab kus ntau ntau rau koj xa. Tiam sis koj xa tom Binance, koj xa Binance los tau na, nws muaj Binance, qhov no koj xa Binance los tau, xa USDT los tau, xa Bitcoin los tau na. Ces kuv twb xa Litecoin, twb xa los me ntsis tab sis kuv xa me me xwb ces kuv los sim xwb kom seb laj npaum puas zoo xwb. Ces thaum koj mus, koj xav xa Bitcoin tom Binance los ces koj mus Bitcoin no ces koj tsis muaj, thawj zaug thaum koj tso nyiaj ces nws muaj cov npauj no rau koj thiab. Ces koj tsis muaj ces koj nyem qhov tias koj tsis muaj no, yog koj muaj ces koj nyem ok. Ces koj xav tso pes tsawg ces koj xav tso tam xus li lawv pub koj tso 5 dollar na, xav tso li 10 dollar no ces koj mus 10 dollar ces koj nyem qhov no. Thaum koj nyem qhov no no ces nws coj koj los nab taaj no ces koj muab koj lub xov tooj los koj lub app os, koj yuav xa Binance ntawd na, coj los scan tus QR code no na, los yog koj copy qhov no los tau rau tom qhov tod ces koj xa ces nws thiaj nkag los. Thaum nws nkag los ces koj pom cov nyiaj tiag saum no lawv tias QT real no, cov nyiaj no nws yuav nce rau koj, ok. Ces koj mam los trade, ces koj mam los trade nyiaj tiag, qhov no mas nyiaj dag xwb. Tej, nws yog tej lub app, tej lub xku nyiaj nws tsis pub koj pam peb, peb mus lub no, peb mus lub Boeing Company no, tsis pam share, tsis pam laib, peb lub no pam share laib no xav. Ces lawv pub koj yuav percent yog 92 percent tiag os. Koj tso 100 ces koj noj koj tau 92 dollar rov qab los ntxiv. Tiam sis koj pam ua 5 second los lawm, 5 nas this los tau, 5 vib nas this los tau, tab sis koj tsum los mus kho tom no. 5 vib ces nws koj yuav pom cov theej theej no nws nrhiav ceev ceev os. Thaum nws nrhiav ceev no ces koj tsum keej na, tiam sis zoo no koj tsum tam nrhiav ceev heev os. Zoo no ces koj noj thiab, nws nrhiav ceev ceev heev. Koj tsum xwm xam kom tau, rau qhov 5 vib xwb ne, 5 vib ces koj tsis xwm xam, tsis tham ces nws, koj tsis noj li os. Vim nws cov theej theej no ceev heev na. 5 vib xwb kuv tam, 5 vib xwb kuv twb tsis noj ces maiv saum kuv twb xiam. Rov qab tam qhais, 5 vib xwb na, 5 vib ces nws nrhiav ceev heev na. Ces noj thiab, ok. Ces rov qab tam, tam qhais ib maiv, noj thiab, ok. Ces cov no mas thaum koj 5 vib no mas koj tsum tam raws cov theej xwb, koj txhob mus saib raws qhov tab laj los koj saib raws txoj theej seb nws tawm ntsuab li cas rau qhov nws sij hawm nrhiav ceev na ces koj 5 vib koj tseem muaj ua kaj, thaum rov qab los twb tsis tau txog koj twb muaj ua kaj lawm, twb thaum kuj poob thiab no zoo ntawd na. Cov trade no mas nws muaj khuv xiaj siab os. Ok, tam xwb pais ib maiv, nws twb rov qab los no, noj thiab na. Ces txawm tias kuv leb ob peb maiv no ces kuv win ob plaub ces kuv xiam ob thiab no na, zoo ntawd na. Ces kam pam share no nws kheev kaw koj, koj xav pam ua 30 second li BX trade los tau. Kuv muab kuv pam ua 30 vib, ces kuv tsis tau mus kho qhov no ua 30 vib thiab. Ces no theej theej ua 30 vib na. Theej theej no ua 30 vib ces nyob ntawm koj xwb, koj xav xwb puas yog ces koj xwb. Ces 30 vib koj pom tus lej me me ais ntawm no nrhiav txog 30 vib ces koj mam li noj. Qhov theej no los nws yeej nrhiav ua 30 vib os, tiam sis kas xwb kas qhais ces nws tsis muab koj kaw li, koj xav yuav xav xwb saum twg los tau, xav xwb dua saum no los tau. Yog kuv xav tias theej yuav nce na, ces kuv swb saum no los tau. Yog no ces yog nws nce ntxiv ces kuv noj, yog nws poob nws tsis dhau txoj kab saum no no ces kuv poob lawm no. Ok, phooj ywg sawv daws, kuv los share me ntsis li no xwb, kuv tsis paub tias nej puas pom zoo li cas na, tiam sis kuv los share no tso me ntsis no rau nej tau saib xwb, cov ho nyiam xwm xam los xwm xam kas lib no, hub no ces nrhuav tab laj luj no ces tsis caw leej twg los na, tsuas yog share pab xu kas share rau sawv daws xwb, leej twg xav xwm xam los xwm xam. Rau qhov nyias yog nyias li ces nyias txaus nyias siab xwb yom. So peb los sib ntsib li no, vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Leej twg ho tsis nkag siab los ho sau ntawv tuaj qhia, sau ntawv comment tuaj nug. Ok, kuv paub li cas kuv mam qhia li ntawd, kuv tseem yog mws maij xwb, kuv twb tsis paub thiab, kuv tsuas yog xwm xam tau me ntsis no. Tsis tau thiab yom.